Matsheloni matsheloni a vhuḓi vhuḓi a swonda ya dzi 23 musi ri kha ḓuvha ḽa vhu 150 150 ḽa lockdown ndi level yo tsiselwa fhasi kha ya vhuvhili ri kha level 2 zwa zwino. Ndi khou vha resha dzinani ḽa mutshidzi washu Yesu Kristo wa Nazareta. Vhana wavho a vha funaho vhafunzi vho Sinthumule vha PP The Assemblies of God. Kha ḓi ya phanḓa na u khwaṱhisa mafhungo a uri Mudzimu vha pfa thabelo dzashu vha fhindula naho zwa nga u lenga vha fhindula. Vha zwikhuwa vha ri God's delay is not God's denial. Thabelo a i ṱhavhisi dziṱhoni, thabelo i shandukisa zwithu, prayer changes things. Ndi ngazwo hu tshi pfhi ri dzule ri tshi rabela ri sa neti, Mudzimu u ḓo fhuluṱa miṱodzi maṱoni ashu. Vhuṱanzi ha phindulo dza thabelo dza u lilela Mudzimu ri nga dzi sedzulusa futhi kha mafhungo e ra amba vhegeni dzo fhelaho kha vhathu vha no nga sa khosi Hiskia o lwala lwa u fa ha pfhi u ḓo fa a nga si fhole kha onese a rabela a si tsha fa a fhola a engedzwa nga miṅwaha ya 15 15 years ra dovha hafhu ra pfa nga ha Hanna we a dziṅwa mbebo a si vhe na vhana a tshi dzulela u goḓwa u kolelwa u ṱungufhadzwa ene a rabela a tevhulela mudzimu zwa mbiluni yawe mbebo ya vulea a wana ṅwana wa mutukana ra dovha hafhu ra pfa nga ha Yabetse we a humbela u fhaṱutshedzwa lwa u fhaṱutshedzwa mudzimu a mbo mu ḓisedza zwenezwo zwe a humbela a vha muthu we a huliswa kha vhana vha mme awe u bva vhusiwanani na maṱhuphoni. Ṋamusi kha ri vhale kha mishumo ya vhaapostola 12 5 to 8 ri tshi ya phanḓa ri ḓo vhala 16 23 u swika kha 28 hone hu vhalea nga nḓila i tevhelaho Huno Petro a dzula o vhofhwa khothoni, tshivhidzo tshone tsha dzula tshi tshi mu rabelela ha Mudzimu thabelo i sa tumuwi. Ha ri musi u tshi swika ha ri musi u tshi swika musi we Herude a vha a tshi ri u ḓo mu bvisela khoroni, vhusiku honoho Petro a vha o eḓela vhukati ha vhadzia-mmbi vhavhili o vhofhwa nga ngeḓane mbili. Huno vhalindi vho vha vho linda miṋango ya khothoni. Huno vhonani, muruṅwa wa Mudzimu a ḓa, tshedza tsha vhonetshela nnḓu yeneyo. Muruṅwa a vusa Petro nga u mu rwa lurumbu, a ri, Ṱavhanya u vuwe! Huno ngeḓane dza bva zwanḓani zwawe dza wela fhasi. Muruṅwa a ri, Ambara u pfuṋele zwienda. Petro a ralo. Muruṅwa a ri, Fuka nguvho yau u ntevhele. Huno Petro a bva a tshi tevhela muruṅwa a sa ṱalukanyi zwa uri zwine muruṅwa a khou mu ita zwi hone na ngoho. O vha a tshi ri ndi bono ḽine a ḽi vhona. Vha fhira vhalindi vha u thoma na vhaḽa vhaṅwe vha swika vothini ḽa tsimbi ḽi isaho muḓini, ḽone ḽa vulea nga ḽoṱhe. Vha bva vha tshimbila nga muṅwe mukoto, muruṅwa a mbo mu ṱutshela. Petro a tshi fhaṱuwa tshoṱhe a amba a ri, Zwino ndi hone, zwino ndi hone ndi tshi ḓivha zwa uri zwone zwone zwa uri Mudzimu o ruma muruṅwa wawe a ntshidza zwanḓani zwa Herude na kha zwe Vhayuda vha dzula vho zwi lindela. A kha ḓi elekanya a vha o no swika nḓuni ya Maria mme a Yohane ane a pfi Mariko he ha vha ho kuvhangana vhanzhi vha tshi khou rabela. Mudzimu vha ri tonde mudzimu vha ri shudufhadze vha shudufhadze na u vhala na u vhalwa ha Ṱhoho ya ṋamusi i ri mudzimu vha dzhena hu no pfhi a hu dzhenwi vha bvisa vhathu hune ha pfhi a hu bvei ngazwo ri tshi ri thabelo a i ṱavhisi dziṱhoni thabelo i ya lamulela ndi tshiṱangu tshi pilelaho zwinzhi. Vhashu vhunzhi ha vhathu vha khou tshila miḓini vhe dzi khothoni vho valelwa vho vhofhiwa nga ngeḓane dza zwivhi nga ngeḓane dza zwikambi zwi itaho uri vha si vhe na vhuḓifari ha vhuḓi na hayani vhathu vho no nga vha vhanna u vhuya a vha vhuyi zwifhinga zwoṱhe khathihi na vhana. Ndi ri afho hayani mufumakadzi na vhana a ri kuvhangani na ra ita thabelo sa tshivhidzo tshiḽa tsho kuvhanganaho tsha ita thabelo tshi khou itela Petro musi o valelwa ngei khothoni miṋango kana mahothi a kona u vulea ngeḓane dza vhofholowa na vhafumakadzi vho vhane vha si ḓivhalee vha si na vhuḓifari havhuḓi zwine vha ita wa wana zwi sa takadzi zwi tshi shonisa zwi tshi ṱavhisa dzi ṱhoni ndi ri vho khotsi vho baba na vhana ri kuvhangani na ra ita thabelo uri mma uri mufumakadzi avho khotho i vulee ngeḓane dzi bve vha vhe mme mufumakadzi wa vhukuma. Zwithu zwa tshimbila vha ita zwi ḓivhaleaho vhabebi vha ri kuvhanganile ra ita thabelo ri tshi itela vhana vhashu vha re dzi khothoni vho vhofhiwaho nga zwikambi na zwidzidzivhadzi na zwithu zwi ngaho sa dzi nyaupe lunyadzo lwo nyadza vhathu vhahulwane kana vhabebi. Shango hangei nnḓa ḽo fara ludongo nga hu fhisaho ṱhanga i khou hwala na hatsi ndi mupfufhi u si mphire dzi khou dipa na ṋamana miḓini minzhi ri tshi dzhena ri wana uri zwa vhukuma vha khothoni vho vhofhiwa nga ngeḓane dza zwithu zwi sa ḓivhalei. Zwine vha ita na zwine vha amba zwi dzingisa dzi nḓevhe a si zwavhuḓi na luthihi ndi zwivhotshwa zwa maṱamba ṅwana a to vhidzwa u takuswa nga ṱamba a to lenga u takuwa sa takuwe u ḓo pfha nga ṱamba zia zia iḓani zia zia ndi khou ni vhidza mani. Ndi zwino ndo ni lindela ndi zwino ndo ni vhidza nga ṱamba zezwe u nga si ambe ṱamba vha mufunzi funza muthu nga tshivenḓa wa edzisela ṱamba na iwe u khou semana tsimu vha ri tonde nṋe nda vha ndi tshi khou ri miḓini na miṱani na fhethu ho raloho hune ya sokou dzula yo suka ya sa suka nga matsheloni ḽi tshi kovhela ya takuwa ndi ya vho Betty i khou khidzhana a hu fheli vhege kana ṅwedzi hu songo lwiwa khali ya vhewa ndi tshidzima mulilo zwiṱhavhane ndi phuleithi na dzibigiri na dzipheṱo na dzimpfo fhethu ha hone ndi dzula hu mupandamedzano hu si khou shavha ṅwana ndi mme kana khotsi. Ono o no khou gidimedzwa haleluya zwithu zwo raloho a si zwavhuḓi a zwi takadzi huṅwe u tshi swika muḓini u vhona nga phuleithi kana bigiri i khou fhirela muthu yo mu humpa mpfo na dzipheṱho ndi zwikengevhaḓa. Phuleithi dza marambo na bigiri a hu tshena vho lwa ngazwo zwo fhela. Nṋe nda vha ndi tshi ri a ri kuvhangani na vhathu ra ita thabelo i sa tumuwi mudzimu uri vha rume muruṅwa a yo vula miṋango ya khothoni ngeḓane dzi vhofholowe vho khotsi na vhomme na vhana na vhafumakadzi vha bve vha bviswe khothoni. He ra vhala ri pfa uri nga thabelo i sa tumuwi muruṅwa a dzhena khothoni vhalindi vho linda miṋango ya khothoni. U pfa muruṅwa ngeḓane dza landula dza bva zwanḓani zwa Petro dza wela fhasi. Muruṅwa a ri, Petro, pfuṋelela zwienda u fuke nguvho yau u ntevhele. Ha vha u bva mathadani, u bva khothoni ha Petro a tshi swika nḓuni ya Maria mme a Yohane he ha vha ho kuvhangana vhanzhi vha tshi khou rabela, vha mangala o swika. Mathina ndi thabelo dzavho, thabelo a i ṱhavhisi dziṱhoni, Mudzimu vha dzhena hoṱhe vha ḓisa ndamulelo. Na vhone kha vha edzise zwi ḓo ita ri rabelele vha re dzikhothoni. Khakhathi iṅwe i ri dinaho ndi ya uri madzuloni a u ita thabelo riṋe ri sedzesa kha thaidzo, ri sedzesa kha dzi ngeḓane dzo ri vhofhaho ra dzulela u gungula madzuloni uri ri ite thabelo madzuloni uri ri kumbane ri kuvhangane ri humbele kha mudzimu uri vha ri lamulele vha ruṅwe muruṅwa a ri bvise khothoni hedzo riṋe ri dzula ro ḓi dzulela ro fokhasa fhedzi kha zwino khou itea kana kha nyimele yeneyi ine ra vha khayo ri tshi ya phanḓa kha mishumo ya vhaapostola 16 23 to 30 ri wana Paulo na Silasi vho kudzwa khothoni ngomu ngomu vho patwa milenzhe nga danda hapfi vha lindwe lwa vhukuma. Paulo na Silasi vha rabela vha imbela Mudzimu vhone kha vha rabele vha imbele Mudzimu vha songo rabela muthu vha songo imbela muthu u ḓo ri vha na vhuaḓa a vha koni u imba zwa vha kula nungo vha si bve khothoni dzimbofho dzi si vhofholowe. Zwe vha ngomu khothoni vho patwa nga danda kana vho patwa milenzhe nga zwezwo zwo vha pataho uri vha si ponyoke zwi ṱoḓa thabelo na u imbela Mudzimu wa mu tevhulela zwi re mbiluni yau wa fhulufhedza wa mu fhulufhedza ene u ḓo shuma wa si sedze kha kha khotho kana dzingeḓane kha vha pfhe hafha kha verse 25 ine nda khou ḓo topola zwiṅwe vha ḓo to vha ḓo to vhala i ri vhusiku vhuhulu Paulo na Silasi vha rabela vha imbela Mudzimu vha si khou imbela muthu vho vhofhwaho vhoṱhe vha zwi pfa hu si khou imbelwa vhone mara vha zwi pfa ha ṱavhanya u pfala mudzingiyo muhulu mirango ya nnḓu ya khotho ya dzinginyea miṋango yoṱhe ya mbo ḓi vulea na zwenezwo dzimbofho dza vhoṱhe dza vhofholowa haleluya nṋe ndi khou ri vhone vha songo sedza kha ngeḓane kha thaidzo yavho kha vha ite thabelo vha imbele mudzimu hu na mbofholowo kha u im, kha u rabela na u imbela mudzimu dzimbofho dzi nga vhofholowa nga u rabela na u imbela mudzimu shango ḽi nga dzudzanyea shango ḽi nga dzika shango ḽi nga tshilea nga u rabela na u imbela mudzimu vhathu vha nga tshidzwa vhathu vha nga tsireledzea vhathu vha nga khuthadzea vhathu vha nga lamulelea Vhathu vha nga wana phodzo, vha nga wana phumudzo, vha nga khathutshelwa, vha nga wana mulalo, vha nga wana dakalo zwi tshi khou bva fhedzi kha u rabela na u imbela Mudzimu zwithu zwi nga luga. Kha ri rabele. Murena u dzhavhelo ḽa mirafho na mirafho. U ḓivha Mudzimu tsha kale na kale, wo lamulela Sadraka, Meshaka na Abednego muliloni, wa lamulela Daniele bakoni ḽa dzindau, wa vusa Lazaro vhafuni, wa fhodza Hiskia na vhaṅwe vhanzhi vhanzhi. Ṋamusi ri khou pfa wo bvisa kana wo lamulela Petro, Paulo na Silasi khothoni dzo hoṋiwaho vhalindi, vhalangammbi vho linda. Wa dzhe, wa dzhena zwo ralo, Mudzimu a u shanduki, wonouḽa wa mulovha, ṋamusi na lini na lini. Ri khou ri vhanna na vhafumakadzi, vhakegulu na vhakalaha, vhana na vhoṱhe vha re dzikhothoni, Murena, livhanya tshifhaṱuwo tshavho navho, u rume muruṅwa a vha karuse, a vha vhofholole. Ruma Muya Mukhethwa a ri tshidze roṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. In Jesus name I pray. Amen and amen. Thank you. Ṅwedzi wavhuḓi wa vhafumakadzi. Stay safe, be careful. God bless you. Zwino na lini na lini. Amen.